Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov nyiam nyuj sib nraus txhua leej txhua tus na. Hnub no yog vas thib 9 no kuv thaij ib tug nyuam ntsuag nyuj no rau nej sawv daws tau saib. No muaj 4 xyoos ua yom, thaj tsam 4 xyoos kiag lawm. Xyoo tas no kuv twb thaij ib lwm rau nej saib na, tab sis xyoo tas los no tseem me me thiab yuag xyoo no kuj yog loj tuaj kiag lawm thiab na. Zoo nkauj tas zog thiab tus no no. No ces hauv pliaj zoo li no na, kub zoo li no, lub yim nyob zoo tas zog, tus no nrau kub tas zog na. Me nyuam nyuj luaj yam no ces nrau kub nkaus xwb, sib zog nrau tas zog thiab na tus no. Leej twg nyiam no los nug tau. Muaj leej twg muab txog nqi koj muag thiab? Tsiaj lag tsiaj luam, leej twg nyiam leej twg xav yuav ces hu nug tau na, nug tau muag na tus no. No nyob Xeev Khuam nyob lawm zos Ngam Ob na tus no. Kub tseem tsis tau plhis tas na. Kub cov no kub tsis tshua loj heev, kub soob tsawv na, tab sis mas nrau nrawm kawg cov no na. Ko taw zoo kawg nkaus thiab. Nyuj tsis siab no, nyuj loj tab sis nyuj qis taub tsawv no. Phab nyuj nrab no, tab sis qis taub tsawv. Me ntxawg txhob los na. Yim nraub qaum nyob ntawm no na. Ko tw, noob qes ko tw zoo tsawv thiab, ko tw loj tsawv no, nyuj loj tsawv ces txhob tuaj na. Kub tuaj ntseg kawg no na. No kub ntev zog ntshe too ib yam kuv niag thaum ub yom. Tuaj lav xab nab ib yam, ib nyuag ntseg. Taub hau ces ntxhib mus no tus no, cuag qhov nej pom no xwb na. Haib kawg mas xyoo no. Koj tus npawb xov tooj yam qhia? Tsis cwj ces hu rau kuv tus tau na. Npawb xov tooj 59163938, leej twg nyiam no ces heev kawg ib phav tej no xwb los ib phav tawm no tsis dhau tej no, leej twg nyiam tam sim no ho yog dhau qhov no mas twb ua kiv ho nyuj txawj thiab na tus no. Leej twg nyiam no ces tuaj saib. Plaub dos thiab ib xib no lub duav no. Tus no nyuj tsis tshua siab heev, nyuj loj no tus no. Phab nyuj nrab ntawd tab sis qis taub zog me ntsis tus no.